Hello guys, no phung kaham tabuk ke ang baca dorong no bubung geng thui dong bisna ro disa daya ko ke tini ke ang aniu je money plan rok joto blai krai bai burang ri ligi la lain to khangke aburong no thik khaina hani wan sugi tongo gisini je ang no bufang funung mani obobo blai krai bai khangke obobo ligi la lain to khana no funugi ro ane tabuk gan strawberry asuk an bufang chela song te an basa kaise no no joton jon gisi gisi salai ni hine meruk laimang tabuk ke yong sa sai ki bisiu ke nong na mu funugana ke an khumbo kintu khlai bari to kacha tan ro share khain ke nai tungdi tabuk nong no telang laigira na strawberry o hindi tabuk puilao norong na ang phunungnai ani songdari sa strawberry no iko kaisa bubar barna nai tongkha obuthai kaisa thaiane hwnengnai sida nailemang olokhe ko sogoi thangsiu tang himalang puilao paper thubiri jali hain paper sim thuklo piton khangke yong sai khip kai ko nosto thangka to pena maganang jagi hain khati to nubono tabu hingki ko an khumje bari tongkha khumbo hain chikun sake bwkhri nyalai suka sake obu hangkene nyo giyo area o jaga ang sap khaina hini tongo sap khaike nongno phunai amkha orange color nahade ani khum asike buhang mai masang ekha bubar mangkha barkha sailap krikha khum to asik kri je tongmani ono nongno phunuka obo bubar markha bari tongsuka hangke bai ko fursa sa ke ko je ioro jabra krida omo joto phuibai nai hanei tongo ang jepru kisa somoi mano charai ginang to asik somoi abo mote khlaimi ai ko mo bisik liglag laing to khanai nei di oborong joto sap khaini hin tongo obo phangni joto blai krai bai ke obo hangsini ani phunumani hinai di nugui mang hana ro blai krai ge kwan man plan bo ekdum hamyang thakai hi ge jang cross ke khlaimani obo bo blai thini sitrai thangka hangke mono bo sok skak nai hini tongo ta skak oino jaka kainai hin tongo ge nai tongdi budi no khlaibai no saimia video to angkhe khlaibai no khlaibai saimia nai tongdi no rok ikon hai bahai অবস্থা ra oro sobai tong phaikia iko busu koi kero basai kabi tong phaikia kalai kham ham pa pusa kala kalai kham pura angri suna thangsani sire ko kap na bina na khana horji yana ring hori eng selu bu saru jang kapa khana ya keske an babo ka kabi jo khata mo motom ngase suila babu oh singta bi rok suja ko dek madek te kun phe ma khay ko ang bun cha jang rok sam ma songe ko bina na mai sukni ma nai tong i baba ta ri siri kisa ta da te sha ini hingke sini nogo tu chalok nainai ni tim rong no mai chari na nayo mo hingke ko amoni mosla rok joto pai to hemini norok bai share khai tongo tomato rok dal rok hingke koro mo hingke mangso kragai tong bono eng mang thangnani ma koi ba sama thangka ko rang tin sap khaimani leng soka obo dek khibis me ko ang busuk pungjak phununga no papa ya phade tin tam jana sa kolom ja khang marong jak suka ja di ko ang sa sai thang jau ko ang mia ka sa tha ye mia to ang no sai phne di ang tam sap khane ke om suk khai ma chu leng man dara hingke ang jabra rungui men busuk bang khanong phununga ne ta bubu biang thangai dong nei di yang te ka sa sajong thang suru bunyong no berai ni sap khanya ni samani ama sap khari na soya tui kochok na si hini ke ko an khum to ma jaga simi sap khalai kada mia khoro bari tangmani kalai thanga tini oro katal bai chong angoro runguri phemen habsuk bang hamo tam nai oro hingke kom haing jong camera gasa ke sukhai strawberry nai tango iko bubar kotor ke bari tong na baba ha tamo
O strawberry kosok no khagui paikha kosok pono ang tamasok ke maya nangkha sailab korikha motom ke tongkha bubuno aswk sarna hai tongmani hinkhe ani tini ni video o swng sinai next video o norog bai haini hai malai phinar.